Ini tempat makanmu di sini. Ini buat kenyang. Udah, habiskan. Ini sedang makan guys. Walaupun kakinya sudah sakit, tapi makannya lahap. Nah, ini kucing saya kalau udah makan ya langsung tidur. Cari tempat tidur ya. Tidur. Besar ini, sekali makan juga 1/2 kilo ini. Tidur. Perhatikan. Sementara seperti itu. Paket